Wel, blwyddyn newydd dda i chi, mae 2019 bellach a dyma fideo cynta o'r flwyddyn newydd. Naturiol dwi'n gobeithio bod chi gan Nadolig tawel a blwyddyn newydd dda, ond yn yr un modd dwi'n credu bod o'n deg i nodi mod i fel aelod seneddol dros ardal sy'n cynnwys tref megis Llandudno. Chydig bach yn boenus am yr hyn sydd bod yn digwydd i'r diwydiant ma'n werthu ac i siopa dros y cyfnod yn Nadolig, ac wrth gwrs mi oeddwn i'n siomedig iawn i glywed am y ffaith fod cwmni HMV mewn trafferthion ariannol dybryd yn dilyn yn Nadolig a hwtha wrth gwrs efo siop yng nghanol Stryd Mostyn yn Llandudno. Yr hyn sy'n allweddol wrth gwrs ydy mewn etholaeth megis Afed Conwy, mae ganddyn ni ganolfan siopa llwyddiannus iawn yn Llandudno, mae ganddyn ni siopa llwyddiannus yn Llanrwst, yng Nghonwy ac mewn trefi eraill yn yr etholaeth. Ac wrth gwrs mae y gystadluaeth sy'n bellach yn bodoli rhwng y stryd fawr a siopa ar-lein yn gystadluaeth sy'n gynyddol yn broblematig i fusnesau bychan ac i fusnesau stryd fawr. Wedi'r cyfan, tydi cwmnïau sydd yn gwerthu ar-lein ddim yn talu trethu busnes. Dydyn nhw ddim yn talu am yr hawl i gael lleoliad ar y stryd fawr, dydyn nhw ddim yn gorfod talu rhentu sydd ar y stryd fawr. Ac felly mae yna gwestiwn yn codi sut da ni'n gallu helpu busnesau hynny sydd yn gweithio ar y stryd fawr. Yr union busnesau hynny sy'n dod â bywyd a phobl i ganol trefi yma yn Aberconwy. Ac wrth gwrs mae yna gwestiwn sylfaenol yn codi os ydy ni angen edrych yn fanylach ar sut mae system trethu busnes yn gweithio. Ac wrth gwrs mae hynna'n codi gwestiwn am yr enwog Brexit oherwydd y broblem yn San Steffan ydy ar hyn o bryd fod Brexit yn dominyddu popeth. Ac wrth gwrs dwi'n ymwybodol bod y ganghellodd ydy'r lleihau trethu busnes yn y gyllideb dwytha i busnesau bychan. Ond y gwir ydy dwi'n credu bod angen edrych o'r newydd ar y modd da ni yn trethu siopa bychan a siopa mawr yn y stryd fawr o'i gymharu ar modd yma bobl sydd yma yn werthu ar y we yn talu trethu. Achos wedi'r cyfan, os ydy ni am ddiogelu cynofan a siopa megis Llandudno a siopa bychan mewn trefi megis Conwy a Llanrwst, yna mae'n allweddol bod ni'n rhoi cyfla teg iddyn nhw gystadlu a mae hynny'n cynnwys edrych ar y modd yma nhw'n cael eu trethu. Wel, dwi wedi gyffwrdd ar y cwestiwn Brexit, ac wrth gwrs fel ydych chi'n ymwybodol, mi fyddai nôl yn Lundain dydd Llun, y 7 o Ionawr. Disgwyl ydy y bydd cytundeb y prif nidog yn destun dadl syneddol unwaith yn rhagor o ddydd Merchar y 9 o Ionawr gyda pleidlais ar y dydd Mawrth canlynol. Wrth gwrs, mi all hynny newid fel y newidiodd pethau mis Rhagfyr, ond yr hyn sydd yn amlwg ydy bod rhaid i ni fel syneddwyr drio dod ar mater yma i fwcl. Mae'r sefyllfa bresennol yn anerbyniol, mae'r diffyg sicrwydd i fusnesau bellach yn creu problemau. Ac mae angen trio sicrhau bod ni yn cael cytundeb. Wedi'r cyfan, mi dyn ni fod i adael undeb Ewropeaidd ar y 9 ar 20 o Fawrth, ond ar hyn o bryd, os gynnwn ni ddim cytundeb sydd yn caniatáu ni wneud hynny, ac mae'n deg i ddweud nad ydw i ddim yn rhagweld y bydd cytundeb arweithedig y prif weinidog yn cael cefnogaeth y Senedd. A hynny, o'n safbwynt i'n benodol oherwydd os na ddim manylder o fath yn y byd o ran y math o gytundeb masnach fydd ganddo ni gyda'r undeb Ewropeaidd yn dilyn y cyfnod drosglwyddo. Felly o 2020 ymlaen, fydda i ddim yn gallu cynnig dim sicrwydd i unrhyw fusnes neu unrhyw amaethwr yn yr etholaeth yma o ran sut fydden nhw'n gallu gwerthu farchnad Ewropeaidd. Ac os nad dwi'n gallu cynnig y sicrwydd yna, dwi ddim yn gallu gweld sut y gallai efo unrhyw gydwybod fod yn cefnogi cytundeb arweithedig y prif weinidog. Mae gennym ni 2-3 mis i fynd tan y 9 rhigion o Fawrth, 11 o wythnos syneddol yn unig. Mae'r cloc yn tician, mae yna gyfrifoldeb yn ni i drio dod ar maen i'r wal, ond fel dwi'n nodi, mae o'n broses anodd ac dyrus. Os oes ganddych chi farn ar y mater, yna mae'n agos i chi gysylltu mewn mi, dwi bob amser yn falch o glywed syniadau ac argymhellion gen etholwyr ar y mater yma ac unrhyw fater arall ar ran hynny. Ond dwi'n mawr obeithio byddwn ni yn gallu cael ffordd ymlaen ar y mater yma, byddwn yn galluogi ni drafod materion eraill. Wedi'r cyfan, mae bywyd bob dydd pobl yn yr etholaeth yma yn mynd i gael ei effeithio gen Brexit, ond mae yna gymaint o beth eraill sy'n effeithio fwyd â bobl yn ddyddiol, ac mae yna gyfrifoldeb arna ni fel syneddwyr i sicrhau bod ni'n rhoi sylw i'r materion hynny hefyd. Felly, ga i ddymuno blwyddyn newydd dda i chi unwaith yn rhagor. Dwi'n gobeithio fydd 2019 yn blwyddyn wleidyddol chydig callach na 2018, ond dwi'm yn sicr o hynny. Ond dwi'n mawr obeithio bydd hi'n flwyddyn lwyddiannus yma yn Aberconwy. Ac wrth gwrs, dwi'n hollol ymwybodol bod yna nifer helaeth ohono chi'n edrych ymlaen yn arw at yr Eisteddfod yn Llanrwst ym mis Awst. A mi fydd honno, os dim byd arall, yn gyfle i fwynhau yn ystod 2019 yma yn Nyffryn Conwy. Diolch.